Kalau gua belum pernah ya, murai gua flu. Cuman gua pernah murai gua itu batuk, Bang. Batuk. Bener, murai bisa batuk. Batuk. Jadi kalau udah batuk, rawatan hariannya, Bang. Ini mah gua kalau flu sama nggak sih? Jadi rawatan hariannya tuh gua ngurangin penjemuran sama ngurangin jangkrik. Biar gua biar tenaganya down dulu gitu loh, biar dia nggak bunyi dulu gitu kan. Nah terus gue pakai OBH kombi anak yang strawberry 3 hari berturut-turut di air minum, tapi jangkrik dan jemurnya dikurangin. Boleh jemur tapi matahari yang baru keluar gitu 10 menit terus angkat. Oh jangan terlalu kenceng, biar istirahatin dulu gitu, Bang.